Ergo, nunc incipit, salvet omnes, nomen mi est Conradus, et consilium cepi nunc etiam vlog, ulogium, facere Latinum, ego etiam consilium cepi dico quia, quia sum fautor Alexi Ilius Cossani e apud Tutubulum et ille dixit et Scorpio Martianus dixit et Gemma dixit non esse pudendum ergo nunc incipiam cum ulogio meo videbimus quid facere possim aut potero. Nescio si habeam multum at vos discendum, ergo cepi librum meum fortas interdum libros monstrare possum vobis. Hic est liber parvus, sed optimus, quod ec Roma nominatur, et tractat de vita quotidiana Romanorum. Est Latine scriptum, commendo hunc librum, valet omnes in proximum.